katekumbe, lu mei kangkiebe, ze mi runne mi zu tew kangsiabe, meramme hang ni mak ze mi runne hangge kangkiebe, greed. Stress, mi lung kahereube, mi lung siabe, aize mi zu tew kangsiabe, meram zu ning kahemaube, mi lung kahereube stress. Fear, mâ hingchibe, mi runne mi zu tew nsia ze, mi runne mi lung tew hereu ze, mâ hingbe, mâ hingchibe, fear. Pride, mi runne mi zu ning kandibe, meramme du mâ hang de ramme mak ze, mi runne mi zu ning kandibe, kesiabe, pride. Hate, meramme du ngau gai lakbe, meramme du ngau siabe, kesiabe, hate, kesiabe, meramme du ngau gai lakbe, hate. Chuna rangkeu dibe, greed, stress, fear, pride, hate. Aipau bambe ziegene anui gu society ze, chîngchu lak ge, dichu lak ge, ntuchu lak ge bam de lei. Zai chirunne mak ge, anui Christian ge du, herui sie ge du, chîngchu lak ze, dichu lak ze, ntuchu lak ze, anui mui ze bam de lei. Aipau ramme ziegene anui kemuibe kangge bam de lei. Kane anui wangpeu Jisu Khrista, anui zu hungbe ziegene, chipau leine ze lutu gai ra hangge, namai anui dage wangkat de lei. Namai ane, anui wangpeu Jisu Khrista, nang i a dage wang gaibe ziegene, chuna aipau leine ze lutu gai gu de lei. Anui wangpeu Jisu Khrista anui dage wang gaibe ziegene, mâ tingbe bambe ge ze, namai ane anui mâ pei nei chu de lei. Meram du nga gai nei, meramme du nggia gai nei be, anui dege chu de lei. Chipau ziegene anui dege kebabe ze wang de lei. Zai pakenabe ge, mi lung kahereube, mi lung muibe, mi lung ge hekei tenaibe ga bambe ze, anui wangpeu Jisu Khrista wang gaibe ziegene, anui lung ge hekei tenaibe, mi lung ge hekei tenai, misuiki ntha zabe, hekei katenaibe wang de lei. Zene, pakechumbe ge, mâ hingchibe, mi lung ge, kahereube lekie ge bambe ze, namai ane, pakena, pakechumbe ge ze, security, mi lung ge mâ de kehingbe ga, mi lung di tau, Jisu Khrista anui lung ge bam gaibe ziegene, mi lung ge mâ de kanakbe, Jisu Khrista ziegene, mi lung tami chai ze bam di gu de lei. Zai pa medaibe ge, keditewbe bambe ziegene anui lung muiting ze bam de lei. Kane anui wangpeu Jisu Khrista anui lung ge lung gaibe ziegene, mi du keditewbe ne pui ze bam ze, namai ane anui lung ge ngua hui. Haimena zu ngua kam, haimena du ngua tesie i kam ze, mâ de mi lung ge keditewbe ga temi chai ze bam di de lei. Zai pa mengeube ge, ngau gai lakbe ne pui ze bambe ze, anui dage, anui wangpeu Jisu Khrista wang gaibe ziegene ka'nggiabe ne pui. Misi kena du ka'nggiabe ne pui, mipeu mipeu, mipui mipeume dage ka'nggiabe ne pui, mikangme dage ka'nggiabe ne pui. Ka'nggiabe ne, ka'nggiabe ne bam dibe ziegene, meram du kesia tew mak, hegei tenai ze bam di de lei. Aipau ramme ze chuna ane anui dage humility, peace, security, giving, loving, aipau ze anui gu society ge bam di lei zai a, anui society ge hegei tenai, pelui i ntha kediau ze bam di lei. Zene herui lam ge du anui ntha kediau, anui sui i chai, anui sharing ze bam di de lei. Zai namai aipau bam rabe ziegene, mi lung ge gatekumbe, zene mi lung kahereube, zene mâ hingchibe, keditewbe, aipau leine ze anui sawai dezaine, sawai dezaine, anui lung ge mâ peineibe, zai mi lung ge hegei tenaibe, zai mi lung ge mâ de ning kahereube gadi, zai mi lung ge reno hoi haimena du ngua kam, kehung ka'nggiabe ne anui di kepui ze bam di tau nane. Anui mâ de ning hereu dai ra ga, anui suiyi chai, anui gu society pelui yi ze, zene anui wangpeu ne, aipau ramme leine ze, anui hangge ’nta ne pei gai de lei, ’nta pei ze, anui lu lu tei lu, anui society, anui suiyi chai de lu. Aige pie lau ni. God knows me. Anui Rapeu achu chi lamui lei. Tingwang, anui nang de gum tew lam mei be chi lamui lei. Nang zi du chi lamui lei. Aize rahamei lem si. Ai lem mei ram si. Okay. Aipau pe nangnui gu picture ge bam mi ga nangnui gu leisi kum ge. Bam le. Dage si. Kecheu sing lo. Ni, aipau na Joseph pa la gu e. Okay. Ni, i rang ai nui. Bible verse ke laka, aipau de story rang ai nu da. Psalm number 139 gu 1 to 6 ke rang ze. He knows who I am and what I will be. Anui peu Tingwang ane he. Pa nang zi chi lei he. Nangnui ai sir peu zi chi mei chi ma? Ne, i nangnui zi chi mei chi ma? I a nangnui zi lei chi ma? Ne nangnui le a zu chi ma? A zi lei chi ma he? Ne ge anui zon dame be peu Tingwang ane he. Nang zi lei chi lei a. Ne nang chau mei be lei chi lei a. Zene nang chunai rahangpat, heleupat dezaine, daigum tew leu mei. Azangpeu ze, aeroplane kereipeu tew leu mei. Makaine, azangpeu ze, DC tew leu mei. Makaine, azangpeu ze, pastor tew leu mei be, Tingwang a chi lei a. Tingwang a nang, i, chau mei be chi lei. Zene, nchunai ne i da kau ta tew mei be lei a, Tingwang a chi lei a. Chi mei. Sa ma nchunai te ning te ku da i nchunai zu lu ki te ku da ba chi lei ne, i rahang langpat ne, i heleu me langpat ne, da kau tew mei be ne chi mak ma he. Ne ge, Tingwang a chi lei a. Aipau gu picture nangnui gu ge bam mei ga. Very good. Aipau gu picture ne ra, he knows when I sit down and raise up. I de ’ntaube lau du Tingwang a chi, i sa bambe lau du Tingwang a chi lei a. Chi mei? Anui lui ga ze anui zun dame be peu Tingwang. Pa, nang chu, nang zi lei chi, nang chu lei chi, nchunai ne nang da kau gu tew mei be lei chi, zene nang tau bambe lau du chi, zene nang sa bambe lau du Tingwang a chi lei a. Chi wai, kena number. Pi bam mei ga? Okay, dage. Joseph mei, aipau ne za mei. Okay. He know everything I think. Aipau ne rang ba, nang da kau ning la mei. Raki ba pe ne kau pe lu tew. I raki ba pe ne ya, nam kang, nam ro de tiu. Hey, or i raki ba zene, aipau gu class dui zene, i hegi gene raki ge le le tew. He, nang tew, tew ma ku, azai iu, azai siau, nang da kau ning la mei be Tingwang a chi lei a. Nangnui aige sir peu zu, sir peu da kau tew la ning le, chi mei chi ma. Nangnui a chi ma. Na i le nang kau ning la mei be le chi ma lei. Dege, Tingwang, tinggîm ge bampeu, Tingwang a ne, nang da kau ning la mei be Tingwang a, nang chu, achu, ye. Chi wai? Kechum rang ai da he, chi lu gui da he. Mai su lui. Okay, next number. He knows where I go and when I return. Nangnui gu ge lei aipau bam mi ga? Okay, very good. Aipau bam du na he. Aipau ne rang ba na he. Nang raki tatbe he. Nang raki tatbe. Or raki tat lu wang kedaibe. Makaine nang tening ge bambe. Makaine nang zulukie ge bambe. Nang aikiu school ge lesiki tatbe. Nang tatbe lu du chi, nang wang kedaibe lu du. Tingwang a anui zu chi kam lei a. Chau chau achu pi mei, ya pe lu chi. Zene, Sir peu he, joker sir ko, leisi ki ge, leisi ketei tei ne. Sir a, mâ sa zu za, achu pi mak gu dang kan kok kan, leisi, ne pe camera man lu ya. A zang pe leisi, tew tew ku. Ebi a sam ne chu student ne rang e. Joker sir, ka. Nsa ma ha nui, nsa ma ha ha, e ko. Ebi ge, achu pi mak ma ku lo, ngan kok kau nui. Ne, sir peu ne i ne ngau mak peu le du. A zang peu sir ko npi mak me. Ebe Tingwang nang ngau ta la. Very good. So, nang leisi ki tatbe, nang hera ki tatbe, nang helu miebe, nang zelu ki tatbe, nang tening tatbe Tingwang a chi lei ya. Nang tatbe runne mak ge nang wang dai be le du, nang ne ram kiau wang dai be le du, Tingwang a nang chi lei ya. Chi wai. Number 4. Hey. Okay. Next number. Apo mi pum mi ka nang ni ko ball le, ball pum te. Okay, ball pum tha ba mo le he. Okay. Apo ball pum tha ba ze ning. Nang zai, sama ball, ball sui ze na, ball pum du gip pui du sui mak ke, zi mak pi sui sui meng. Zai sharap ke. Ball pum du pi ma, mi na ten, mi na pi sui hangge target te lu ka sui ko he. Chi kum me, mi zai sia ko le. Tingwang la chi lei ya, mi zai sia ko he, mi gu character sia ko he. Nangnui mi zai sia mi sia ma. Zai le he. Tingwang ne he, pa zai i ko nai. Jisu pra ta be ngau me ngau ma. Tingwang pra ta be ngau me ngau ma. Tingwang pra ta ma. Haimena du i, haimena du ngua, haimena du kesi pe he. Chizene, nang zai, ibe, siabe, lei Tingwang a chi lei ya. Chiwe. Ne, i sir pe pe zai i mei sia mei nangnui zi ma. Ne, nangnui zai i mei sia mei pe sir pe chi mei zi ma. Nangnui du chi ma, i du chi ma. Nege Tingwang tinggîm ge bamme peu a, pe zai chi lei ya. Sama he. Hey, all of you join your hand, close your eyes, hebi lei ya. Ka di di me he. Nang sa me no. Ini, meramme ngau dau hingbe. Hey. Chi kum meram le he. Tingwang a chi kam le ya. Chi me. Sa ma he zo. Sa ma di chi me di pa ra. Ba ta tu se ra ka. Ne, lim ke, lim be le ne sa ma he. Meramme kia, hola, hola, hola. Sa pe ngau ma, pa pa chai na bam lu kum me. Tung ze, tung ze, tung ze. Chi kum me, mi zai i mei sia. I a ngau ma lu bui, sir a ngau ma lu bui ne, Tingwang a nang chi kum me tei be lei ngau ka la lei ya. Chine he, nang tak dau tu su noi. Next number. Nang me ku ke bam me ga. Very good. Aipau pe ne he, rama ne, nang de kau sa mei be. Chi ka lei a. Sa ma he, mipui peu, zina sia gu he, penui name du mei meram kina du mei ngau lu ne. He, hetei te di. Me. Zang pui na zuo sia ka. English gene sam sia sia be. Sa be, nang sam sa be le Tingwang a chi lei a. Naka sir peu i nangnui zu mpau be le Tingwang a chi lei a. Zene, nang napoine he, nang napoine mâ sa be, sir nai achu sang sam be le chi lei a. Sa ma he, ka ba su, ba su be. Ne, chi gu me, me he. Ka ba su lau, ne su lau be le le. He. Chi kum meram le Tingwang a chi lei a. Chi mei, chi le he. Mi zai sa su, meram du sam sa be sa su. Ne Bible ne rang e, meram du, nang mi kau, ta ku kau. Rang mi be lei a, Tingwang a chi lei a. Zene, chi kum me kau du Tingwang ne pera ta u lei a. Sam ne i ne nang, nang a ra hang sia. Ene nang sui i mi nang sui sia u. Nang a heleu sia. Ene nang sui i mi nang sui sia u. Yes, very good. Chipau siak ge he. Tingwang lei pe sui sia u lei a. Lama Tingwang ne nang chu lei a, chu lei, nang zun damai kau. Kane han nang damai be, nang a ra hang sia, nang a heleu sia. Adi tu na, Tingwang na pera ta u lei a. Ani, chau chau petam pung ku la si. Nang lei nang tam pung gu. Nang a pung ma ma, aru ne pung gu tam ma. Nang lei nang tam pung la gu. Okay, very good. Nang heleu meram lei tam ti pung la, raha meram lei tam ku ti ti pung la. Zene, nang pung leu du, i pung leu du, nang tam kia, nang tia, nang tam ke, ndai ke la me bria chi me chi ma. How many hair do you have? Nang tam ki ria chi ma kua? Ale. Ne, nang tam kie chi mak kai ne sir gu tam kie de kie la mei chi mei chi ma. Ne i le nangnui tam kie de kie la mei le chi. Kane he, Matthew chapter 10 gu verse 30 ne rang a. Tingwang a nang tam kie ria tu kesei lu le. Tingwang a nang tam kie ria ndai kie la mei be le, pa chi le. So, chine Psalm number ne rang a, i ndai ge mbai ra lau, i nchu ki ge mbai be le du Tingwang a achu ngau di, i hedui sing ge gu be le du Tingwang a achu ngau di. Zene, waiting ne kemik ge kona ge nang ba hega, he. Meramme ki gu ching lu chang mei, mâ pei be nang kuai mei. Zene kitchen ne gu zene. Be kang ki, be ne pa, ne, be ne kua, ne la pa lu. Ebe le Tingwang a chi re le. Chine Psalm number ne ra, i ndai ge pa kai lau, i ndai ge mbai lau. Rasam ne ra le. Chine, anui mâ du pa kai bam ta kai bam ga lei.